Республикӑри хула тата ял тӑрӑхӗсем хушшинче ҫулсерен экономика ӑмӑртӑвӗ ирттереҫҫӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ те паллӑ. Малти вырӑнсене камсене пани пирки сюжетра. Экономика аталанӑвӗн тата промышленноҫпа суту-илӳ министерстви ӑмӑртӑва виҫӗ ушкӑнпа йӗркеленӗ. Тупӑшура ҫӗнтерес тесен вырӑнти кӑтартусене лайӑхлатмалла. Ҫурт-йӗр хӑпартасси тивӗҫлӗ пулса пымалла, пурлӑхпа усӑ курнӑшӑн килекен тупӑш пысӑкланмалла, вырӑнти хыснана кӗрекен ҫӗр налукӗн кӑтартӑвӗ ӳсмелле. Ҫаксене тата ыттине те шута илеҫҫӗ ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ чухне. Иртнӗ ҫул кӑтартӑвӗсене тӗпе хурсан 1100 ҫын таран пурӑнакан ял тӑрӑхӗсем хушшинче Канаш районӗнчи Хучел, Ҫӗмӗрлери Вырӑс Улхаш тата Хутар ял тӑрӑхӗсем малти виҫӗ вырӑна пайланӑ. 1100 ытла ҫынран пуҫласа 1700 ҫын таран пурӑнакан тӑрӑхсенчен Ҫӗрпӳ районӗнчи Тавӑшкассисене, Канашри Уҫырмасене, Ҫӗрпӳренех Вӑрманкас Кӗҫтемӗрсене лайӑхпа палӑртнӑ. Куславккари Куславкка, Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял, Пӑрачкаври Пӑрачкав ял тӑрӑхӗсем 1700 ҫын ытларах пурӑнакансен йышӗнче ҫӗнтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.